No puedo decidir si aquella tarde empezó por aburrimiento o por terquedad. Íbamos 5, Toño, el Rulo, Beto, Iván y yo. Oaxaca estaba hecha de polvo y de calor ese día, y el viento traía olor a tierra mojada sin que hubiera llovido. Fue Toño quien dijo que en San Miguel del Valle quedaban las ruinas de una hacienda que antes fue mezcalera y luego hospital y luego nada. A mí me dio risa, porque así describimos todo lo viejo: primero trabajo, luego dolor, después olvido. Llegamos casi al atardecer por un camino que se volvió vereda, y de vereda pasó a zanja. El carro de Beto se quedó antes del último cerro, así que seguimos a pie con linternas baratas y una cuerda que el Rulo trajo por si hay que trepar. La hacienda apareció cuando el sol ya caía, como un cascarón de cal viva. Un arco desplomado, muros con grafiti, bugambilias salvajes agarradas a los ladrillos como manos moradas. Entre los árboles secos, las ventanas eran ojos vacíos. «No entren sin mí, carajo», dijo Beto, que siempre iba atrás. «Si se hunde el piso, nos hundimos todos». «Si se hunde el piso, nos hundimos tú primero», le contestó Toño sin voltearlo a ver. Atravesamos el zaguán en fila, pisando donde el suelo parecía más entero. El lugar estaba repleto de polvo fino que se levantaba a cada paso, se pegaba en la lengua, en la garganta. Olía a humedad vieja, a cuero, a fruta pasada. En una pared quedaba un retazo de azulejo azul y bajo ese cielo falso, un cuarto largo con lo que fue la troye, o quizá una sala de enfermos, porque el murmullo, no sé cómo explicarlo, se parecía al que hacen muchas personas cuando intentan hablar bajito al mismo tiempo. ¿Escuchan?, preguntó Iván. «Murciélagos», dijo el Rulo, apuntando con la linterna al techo oscuro. «Puras alas». Pero yo no escuchaba alas. Oía agua. Una gota, otra, sin ritmo. No venían del techo. Venían de más abajo. Nos repartimos los cuartos. Toño, siempre el valiente, se adelantó por el corredor principal. Beto y yo tomamos a la derecha, donde había una escalera rota que bajaba a un sótano. No bajamos. El aire allí era más frío y pesado, y al enfocarlo con la luz, aparecieron de golpe las motas de polvo flotando como si fueran peces diminutos. «Que hueva tu sótano», dijo Beto, que fingía valentía cada vez que tenía miedo. Encontramos el patio central cuando ya no quedaba sol. El cielo se había vuelto de un gris con leche, y la primera estrella tembló arriba del jacal derruido. En medio del patio, medio cubierto por piedras, estaba el brocal de un pozo. No era grande, más bien estrecho, pero tenía esa geometría que hace que algo parezca más viejo que la ruina que lo rodea. Sobre el borde había marcas, como rayas hechas con un cuchillo, y sobre las rayas, un hilo de cera seca que olía a nada, a tiempo. «Ya ven», dijo Toño con una sonrisa. «Les dije que aquí había algo». «Seguro está seco», apuntó Iván, y tiró una piedrita. Esperamos oír el golpe. Tardó demasiado. Cuando por fin sonó, fue un toque apagado que no parecía venir de agua ni de tierra, sino de garganta. ¿Escucharon?, pregunté. «Eco», dijo el Rulo. «El eco de tu cara». Reímos porque así funciona la risa. Empuja hacia afuera lo que por dentro ya se está moviendo. Nos sentamos alrededor del brocal a tomar aire. Toño sacó una chela tibia de su mochila y la pasó. El vidrio sudaba aunque no estuviera fría, las manos también. Beto quería irse antes de que se cerrara la noche por completo. Toño dijo que si nos íbamos sin explorar seríamos los pendejos que llegaron y no vieron nada. Iván, que siempre mediaba, propuso que al menos asomáramos la lámpara. «Trae la cuerda», dijo Toño a el Rulo. Amarramos la linterna y la bajamos. La linterna bajó amarrada con un nudo feo. La luz fue un círculo pálido que se hacía más y más pequeño en la garganta del pozo. Las paredes eran de piedra y estaban húmedas. Cuando él las tocó el fondo, el círculo se deformó como si lo hubieran pasado por agua en movimiento. «Sí hay», dijo Iván, contento de tener razón en algo. «¿Ves? Brilla». No era brillo de espejo. Era brillo de ojo. «Yo digo», anunció Toño, «que venimos mañana con una cuerda buena y un arnés. Bajamos. Vemos qué hay. Y ya».
Nos vamos con historia. ¿Y hoy? Pregunté. Hoy marcamos, respondió Toño. Sacó una navaja chiquita de su llavero y raspó en el borde del brocal 3 líneas. Luego, con el tapón de la botella, dejó un círculo de cera derretida junto a las marcas. Me pareció una broma infantil, sin embargo, vi cómo a Iván se le apretaba la mandíbula. Cuando Toño apagó la linterna, algo en el pozo pareció apagarse también. Salimos por donde entramos, mirando de reojo los cuartos que ya eran pura sombra. En el zaguán, las bugambilias se habían vuelto negras y sus espinas parecían más largas. Beto iba contando pasos para no pensar en nada. Yo los iba descontando, como si a cada paso le quitara un número a una deuda. Atrás, muy atrás, el goteo siguió, tercamente. Esa noche casi no dormí. Me acosté con la sensación idiota de que tenía tierra en la boca. El ventilador colgado del techo movía aire caliente y desordenado, y en el ruido de las aspas yo juraría que se colaban otros ruidos más finos, como uñas de espacio contra metal. Cuando por fin me venció el sueño, soñé con un patio que no era ese patio, sino otro igual pero más grande, y con filetes de agua que subían por las paredes como hormigas transparentes. En el sueño, mi madre lavaba ropa en un lavadero de piedra y me miraba sin verme, como cansada. Yo quería decirle no te acerques, pero en lugar de palabras solo me salía un sorbo. Amanecí pegajoso, con la lengua pastosa como después de un susto. Toño escribió al grupo a las 9, traigan guantes. Y otra linterna. A las 5 en mi casa. Puso un emoji de cuerda, como si existiera. Pasé el día con esa especie de ansiedad que se disfraza de prisa. Fui a comprar una linterna mejor al mercado, una de esas que tienen cinta para la frente. El señor que las vendía me preguntó si era para acampar. Le dije que sí. Me recomendó una resistente al agua por si llueve. Le agradecí y supe, en el gesto de mi mano, que ya había decidido volver aunque mis palabras todavía dijeran dudas. A las 5:10 nos subimos al carro de Beto con las cosas: cuerda trenzada, guantes de carnaza, 2 lámparas, un termo de café que olía a quemado, 3 sándwiches de jamón que se volvieron 5 mordidas nerviosas. El camino parecía otro, como si el día hubiera hinchado de luz los bordes de todo. Pero al doblar por la zanja, la hacienda volvió a ser la misma, y el sol, en ese punto que no es tarde ni noche, hizo que los muros tuviesen un color de carne vieja. En el patio, las marcas de Toño seguían allí. El círculo de cera, duro como una escama. Alrededor del brocal, la tierra tenía huellas de bota que no eran nuestras, o eso dijo Beto. A mí todas las huellas me parecen las mismas cuando tengo miedo. Órale, dijo Toño con una alegría que le quedaba grande. ¿Quién baja? Tú, contestamos 3 a la vez. Toño se rió, como si lo hubiéramos cumplido con un guión. Se amarró la cuerda a la cintura y se colgó la lámpara en la frente. El rulo probó el nudo con tirones brutos. Yo me puse los guantes aunque no iba a bajar. Iván trajo un cubo de plástico, de esos que usan para la mezcla, por si hay que sacar agua. El gesto me pareció tan ingenuo que me dio ternura, como si fuéramos niños jugando a obra. Si sientes que la cuerda pesa rara, gritas, dije, sin mirarlo a los ojos. ¿Rara cómo? Rara es rara, respondí. Tú grita. Toño puso las manos en el borde y comenzó a bajar de espaldas, apoyando los pies en la pared de piedra. La luz de su frente hizo sombras de huesos que se movían con él. Al principio hablaba sin parar, describiendo cada piedra, cada mancha, como para no pensar. Aquí hay moho, aquí está resbaloso, aquí huele más. Después dejó de hablar. Solo lo oíamos respirar. A cada metro, la cuerda en mis manos ganaba 1 gramo, una cosa tan pequeña que no sé por qué la recuerdo. ¿Todo bien?, gritó el rulo. Ajá, dijo Toño desde un hueco donde el sonido colgó un segundo. ¿Qué ves?, preguntó Iván. Agua, respondió Toño. Pero, no sé. Está como moviéndose sin moverse. ¿Profundo? No tanto. Silencio. Toño. Silencio. La cuerda dejó de moverse. Luego tiró 2 veces, como habíamos acordado que haría si quería que lo subiéramos.
Entre los tres jalamos. Subió primero el olor, un aire húmedo, frío de verdad, no el fresco del atardecer, sino el frío que da el adentro de una boca. Después subió Toño, con la cara pálida y los ojos apagados como lámparas con batería floja. No dijo nada. Se sentó, se quitó la lámpara y la puso en el suelo sin verla. Yo quise tocarle el hombro y no pude. ¿Y? Preguntó Beto, tragando saliva. Toño alzó la mirada. Sonrió. La sonrisa era suya, pero estaba mal puesta. No está hondo, dijo. Pero no es un pozo. ¿Qué es? No sé, respondió. Huele a adentro. No entiendo por qué esa frase me hizo tanto daño. Huele a adentro. Como si estuviéramos sentados junto a un cuerpo enorme y él nos hubiera abierto los labios. Mañana bajamos otro, dijo Toño, como si yo no lo estuviera mirando a medio metro sin reconocerlo. Para comparar. ¿Comparar qué? Pregunté. Acos, dijo, y tuve la certeza absurda de que no se refería al sonido. El sol se apagó sin pedir permiso. Beto quería irse ya. El rulo también. Iván recogía las cosas con movimientos limpios, tratando de no ver a Toño demasiado tiempo. Yo me quedé unos segundos mirando el brocal. La cera del círculo había cambiado de color. Juraría que tenía un brillo húmedo que no había visto. Me incliné. No escuché el boteo que me había perseguido la noche anterior. Escuché otra cosa, más baja, como cuando alguien te habla a través de la puerta con la boca demasiado cerca de la madera. No entendí ninguna palabra. Entendí la intención, acércate. Me alejé como quien recuerda que olvidó cerrar el gas. Caminé sin mirar atrás, y al pasar por el zaguán sentí un tirón pequeño en la espalda baja, como si un hilo invisible quisiera mantenerme un segundo más. No me detuve. Nadie dijo nada en el trayecto al carro. Esa noche soñé con agua otra vez. No con el mar, que siempre fue de mi madre, no con el río, que a veces olía a jabón, con agua fija, espesa, que respiraba despacio, y un borde de piedra que no era borde, sino dientes. En el sueño, Toño estaba de pie sobre el brocal y me decía baja, pero su voz, sin embargo, parecía venir de mi propia garganta. Me desperté con la sábana pegada al pecho y la lengua seca. Bajé a la cocina, abrí la llave del fregadero y me quedé viendo el chorro. Tardé un minuto en atreverme a beber. Cuando el agua me tocó la boca, sentí un golpe de alivio que parecía vergüenza. A las 6 de la mañana, Toño escribió, hoy vamos con más cuerda. Yo no respondí. Me quedé mirando la notificación como quien mira una puerta entreabierta donde sabe que hay alguien quieto del otro lado. Después de un rato, puse, OK. El tercer día amaneció con un cielo turbio, como si el calor quisiera quedarse atrapado entre nubes bajas. Yo había dormido poco. Los sueños eran de agua espesa que subía hasta el techo de mi cuarto, empujando mi cama como una balsa. El celular vibró antes de que sonara la alarma. Era el grupo. Toño, hoy bajamos 2. Para comparar. Traigan todo. Iván respondió con un pulgar. El rulo mandó un sticker de un buzo. Beto dejó el chat en silencio. Yo solo vi la pantalla hasta que el brillo me ardió en los ojos. Nos reunimos a las 5. El carro de Beto olía a gasolina vieja y sudor, y nadie habló en todo el trayecto hasta San Miguel. El camino, ya conocido, parecía más corto, como si el tiempo hubiera aprendido a doblarse para llevarnos más rápido a donde no queríamos llegar. Al entrar en la hacienda, notamos algo nuevo. El portón de madera, que el día anterior estaba caído hacia adentro, ahora estaba entornado, como si alguien lo hubiera empujado suavemente desde adentro. Nadie lo comentó en voz alta. Toño sonrió, y esa sonrisa no era la de antes. Era otra, más apretada, con la piel estirada en los pómulos. No perdamos tiempo, dijo, y nos dio directo al patio. El brocal estaba igual y no. Las marcas de la navaja seguían allí, pero la cera había cambiado de sitio. Estaba más corrida hacia el interior del pozo, como si se hubiera derretido sola y escurrido hacia adentro. El aire que salía era más frío, con un olor a hierro mojado que nos raspaba la garganta. Hoy bajo yo,
anunció el Rulo, atándose los guantes. Mi madres, intervino Beto. Toño apenas habló ayer, ¿y tú quieres repetir la gracia? Precisamente, contestó Toño, con voz más grave de lo normal. Hace falta comparar. A mí se me heló la espalda. Comparar había dicho ayer también, pero ahora sonaba a mandato. Iván me miró como pidiéndome apoyo, pero no abrí la boca. Atamos la cuerda de nuevo. Esta vez el Rulo se colgó la lámpara en el pecho, no en la frente, para que alumbrara hacia abajo. Dio un respiro largo, como quien se zambulle en un río, y comenzó a descender. Sus botas repiqueteaban en la piedra mojada. Al principio bromeaba, oigan, aquí huele a calcetín de Beto. Ah, una araña más grande que tu cara, Iván. La risa nos alivió un segundo. Pero después el sonido cambió. Las piedras ya no sonaban bajo sus pies, sino que la cuerda vibraba como cuerda de guitarra, con un eco extraño. ¿Todo bien?, preguntó Iván. Silencio. Rulo, grité. Entonces lo escuchamos. No era su voz. Era la de Toño. Desde abajo, repitiendo mis palabras con el mismo quiebre, Rulo. Beto soltó la cuerda de volte. Es Toño, balbuceó. Toño está ahí abajo otra vez. Pero Toño estaba junto a nosotros, serio, mirando el pozo con los ojos hundidos. De pronto la cuerda tiró 3 veces, fuerte. Era la señal de que había que subir. Entre los 3 jalamos con toda la fuerza hasta que los guantes me ardieron. Subió primero un olor pesado, a agua estancada y algo más, como carne húmeda. Después apareció el Rulo, empapado, con el rostro lívido. Sus labios se movían, pero no salía sonido. Lo acostamos en el suelo. Temblaba. Sus ojos estaban abiertos, pero no enfocaban. Y entonces empezó a reír. Una risa bajita, idéntica a la mía. Idéntica. Me levanté de golpe. Sentí que me había escuchado a mí mismo desde afuera. ¡Qué chingados!, susurré. Toño se agachó sobre él. ¿Qué viste?, preguntó con calma. El Rulo dejó de reír y habló por fin. Pero no con su voz. Con la de Iván. El agua no está abajo. Iván retrocedió como si le hubieran dado un golpe. Esa fue mi voz. Nadie supo qué hacer. El Rulo siguió temblando, mirando al cielo gris que se oscurecía más rápido de lo debido. Toño sonrió de nuevo, la misma sonrisa torcida de ayer. Ya lo entendí, dijo. No es un pozo. Es un espejo. Me acerqué al brocal. No sé por qué lo hice. El aire que subía era como un aliento largo, húmedo. Y escuché algo, muy bajito, pero no de afuera, dentro de mi cabeza. Una palabra repetida, baja, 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 me aparté de un salto. El corazón me golpeaba las costillas como si quisiera salir. Nos vamos, dije. Nadie se va, corrigió Toño. Su voz ya no admitía réplica. El cielo se cerró del todo, aunque apenas eran las 7. La hacienda se volvió un cascarón negro, y el pozo parecía más ancho, como si hubiera engordado en 2 días. La madrugada después de lo del Rulo no fue una madrugada normal. No hubo gallos ni perros en el barrio. Solo un silencio que dolía en los oídos. Yo intenté dormir, pero cada vez que cerraba los ojos escuchaba el sonido de la cuerda deslizándose contra piedra húmeda. Soñé que bajaba al pozo yo mismo. No llevaba linterna ni cuerda, solo el pecho desnudo y los pies descalzos contra la roca. El agua estaba cerca, brillando como espejo, pero no reflejaba mi rostro. Reflejaba a Toño, aunque él no estaba conmigo. Cuando abrí la boca para llamarlo, el reflejo abrió la suya también, y de su garganta salió una mano mojada que quiso jalarme hacia adentro. Desperté gritando. Tenía el colchón húmedo de sudor y las uñas clavadas en la sábana. La ventana estaba empañada, como si alguien hubiera respirado desde afuera. El chat del grupo amaneció con mensajes dispersos. Iván, no dormí nada. Escuchaba agua en las paredes. El Rulo, un audio de 2 segundos de risa.
pero no era su risa, sonaba idéntica a la mía. Beto, ya no voy. Neta, no. Esto ya está mal. Yo no contesté. Guardé el celular bajo la almohada y traté de convencerme de que todo era sugestión. Pero al salir de casa rumbo al mercado, el sol del mediodía me reveló algo peor. La sombra que proyectaba en el suelo estaba desfasada. Caminaba medio paso detrás de mí. Por la tarde nos vimos otra vez. Toño llegó primero. Tenía la piel ceniza y ojeras profundas, pero parecía más animado que nunca. Traía una libreta vieja de tapas negras. «Hay que anotar lo que escuchamos», dijo. «Si no, se nos va». Yo quise preguntarle de dónde había sacado esa libreta, pero Iván me miró con un gesto que decía, «No empieces». El Rulo se presentó tarde. Caminaba raro, como si la cuerda todavía lo apretara en la cintura. Su voz estaba más ronca. Cuando habló, nos heló a todos, soñé con sus voces. Todos ustedes, llamándome desde el agua. Beto no vino. Mandó un mensaje diciendo que se iba con su primo a la costa unos días. Pero yo lo conocía, simplemente estaba huyendo. Esa noche no volvimos a la hacienda, pero tampoco nos libramos de ella. Cada uno cargaba su propio eco. Iván me confesó en privado que al bañarse escuchaba goteo detrás del azulejo y que cuando apagaba la regadera el agua seguía corriendo aunque las llaves estuvieran cerradas. El Rulo, en cambio, empezó a repetir frases que no eran suyas. Una tarde, en la banqueta, dijo de pronto, «Huele a adentro», con la misma entonación de Toño. No se dio cuenta hasta que lo señalamos. ¿Y Toño? Toño no parecía preocupado. Al contrario, parecía fascinado. Se pasaba las noches leyendo en su libreta, escribiendo símbolos que parecían arañazos. «El pozo no habla con todos igual», nos dijo en el parque, mientras los niños jugaban a la pelota. «A mí me está enseñando». Nadie contestó. La tercera noche tuve el peor sueño. Estábamos todos en el patio de la hacienda. El pozo respiraba, literal, subiendo y bajando como un pecho. Y cada uno de mis amigos tenía su sombra inclinada sobre el brocal, pero sus cuerpos estaban de pie junto a mí. Las sombras murmuraban cosas que no podía entender, salvo mi nombre, que repetían una y otra vez. Al despertar, tenía barro en las plantas de los pies. Al día siguiente, Toño envió un mensaje corto: «Mañana bajamos todos». Beto salió del grupo. Iván puso un no en mayúsculas. El Rulo respondió con un audio de respiración entrecortada, como si alguien se ahogara. Y yo me quedé mirando la pantalla, con la garganta seca. Porque en el reflejo del celular, justo sobre mi hombro, juraría que vi gotas cayendo hacia atrás, como si alguien me observara desde un fondo húmedo. Pasó una semana. Una semana de mensajes cortados, de excusas y de un silencio que se iba volviendo plomo. Nadie lo dijo en voz alta, pero todos sabíamos que Toño había vuelto solo a la hacienda. Lo supimos porque ya no era el mismo. El lunes apareció en la cancha de básquet del barrio. No llevaba mochila, ni pelota, ni siquiera su risa. Se quedó parado en la sombra del árbol, mirando cómo jugaban unos morros más chicos. Nadie lo saludó al principio. Yo lo miraba desde la banqueta, con la certeza de que había algo torcido. Su piel estaba distinta. No hablo de palidez, no. Hablo de una transparencia rara, como si debajo de la epidermis hubiera agua en movimiento. Cuando sonrió para saludarme, me dieron ganas de echarme para atrás. La sonrisa estaba desacomodada, como si hubiera olvidado qué músculos usar. «¿Qué onda, cabrón?», me dijo. «Todo bien», contesté, fingiendo normalidad. Pero sus ojos no brillaban. Eran opacos, como lámparas apagadas. Rulo ya no respondía al grupo. Ni llamadas, ni audios, ni nada. Su mamá me dijo que lo había visto salir la última vez con una mochila y que nunca regresó. Nadie levantó denuncia. En el barrio esas cosas se quedan entre vecinos, pero yo no podía dormir pensando que lo habíamos dejado allá abajo. El jueves nos reunimos Iván, Beto y yo en la tienda de Don Chava. Pedimos 3 Coca-Colas, pero nadie las tocó. «El Rulo está desaparecido», dijo Iván,
con voz seca. Se habrá ido a Puebla con su primo, intentó Beto, pero ni él se lo creyó. No, murmuré. Está en el pozo. Nadie me contradijo. El viernes Toño me buscó en la salida de la secundaria. Me jaló del hombro con una fuerza que no recordaba en él. Su mano estaba húmeda. Ven mañana, me dijo, casi susurrando. Ven a la hacienda. Tengo que enseñarles algo. Yo asentí solo para que soltara mi brazo. Cuando lo vi alejarse, noté que sus pasos no hacían ruido en la tierra. El sábado Iván me mandó un mensaje. Soñé que Toño me hablaba desde dentro de mi cuarto. Decía que el pozo ya estaba en mí, que me tocara la lengua, que ahí estaba el agua. Yo también había soñado. Soñé que abría el refrigerador y todas las botellas estaban llenas del mismo líquido turbio del fondo del pozo. Cuando lo bebía, escuchaba risas de niños, pero no eran niños, eran voces huecas. Finalmente lo enfrentamos en la cancha otra vez. Toño estaba sentado en la orilla, escribiendo en su libreta. Iván le arrebató el cuaderno, pero apenas lo abrió, lo cerró de golpe. ¿Qué viste?, pregunté. Iván no respondió. Su cara estaba blanca como gis. Toño solo sonrió, esa sonrisa mal puesta. Es que ustedes no entienden, dijo. No es un pozo. Es un maestro. El silencio que siguió fue tan pesado que casi nos tiró al suelo. Esa noche, el celular vibró en mi mesa de noche. Era un audio de Rulo. Lo puse con las manos temblando. No bajen más, no bajen, él ya no es Toño, no bajen nunca. Después, un ruido de agua tragando aire y se cortó. Volví a escucharlo 20 veces. En la última, al fondo, juraría que escuché mi propio nombre, pero con la voz de Toño. El lunes por la mañana, el barrio amaneció con un rumor. Alguien había visto a Rulo caminando solo hacia la carretera que lleva a San Miguel del Valle. Llevaba su sudadera gris, la misma que usaba en las retas de básquet, y cargaba la mochila negra donde siempre guardaba sus audífonos. Pero lo que contaban los vecinos era peor, que caminaba despacio, como si estuviera sonámbulo, con los ojos abiertos pero sin parpadear. Uno juró que hasta sonreía, aunque no había nadie con él. Yo sabía que era mentira, o peor, que era cierto. La mochila apareció esa misma tarde detrás de la tienda de Don Chava. Tenía barro húmedo en las correas y dentro no había nada, ni audífonos, ni cuadernos, ni la botella que siempre llevaba. La tela olía raro, como cuando abres un refrigerador apagado después de semanas. Iván la levantó con 2 dedos, como si pesara demasiado para ser solo una bolsa vacía. «Está allá», dijo en voz baja. «¿Quién?», pregunté, aunque lo supe de inmediato. «El Rulo. El pozo lo tiene». Beto fue el único que se negó a hablar de frente. Pero en el chat no se aguantó. «No vuelvo a esa chingadera. Si quieren morirse, vayan ustedes». Su mensaje sonaba más a súplica que a enojo. Aún así, el miércoles nos encontramos Iván y yo en el mismo punto de siempre, la banqueta frente a la secundaria. Él traía una linterna nueva y una cruz de madera que había robado de la capilla de su abuela. Yo cargaba la cuerda, aunque sabía que era inútil. «No vamos a sacarlo», dijo Iván mientras caminábamos hacia la vereda. «Solo vamos a ver si de verdad sigue allí». Mentira. Los dos sabíamos que no podíamos dejarlo. La hacienda nos recibió distinta esa tarde. No había viento. Las bugambilias parecían más oscuras, como si la savia se les hubiera podrido. El portón medio caído crujió apenas lo empujamos. Dentro, el aire estaba húmedo y espeso, como si todo hubiera llovido menos el cielo. Llegamos al patio central. El pozo seguía en medio, pero no era el mismo. Había nuevos símbolos grabados en la piedra, profundos, como hechos con cuchillo o con algo más duro. Círculos torcidos, cruces incompletas, líneas que parecían moverse si las mirabas mucho tiempo. Sobre ellos, gotas secas de cera amarillenta. Iván se inclinó con la linterna. Él acentró al brocal y, por primera vez, el fondo no estaba vacío. El agua brillaba con una calma extraña, como si respirara. «¿Escuchas?», me susurró.
Al principio pensé que era eco. Luego entendí era una voz baja, ahogada, que repetía un nombre. El mío. Me aparté de golpe, pero Iván no se movió. Se quedó inclinado, con la luz fija hacia adentro. Sus labios se abrieron. «Es el Rulo», dijo. Y entonces lo escuché también. «Ayúdenme, sáquenme», era su voz. Pero no era. Había un ritmo extraño, como cuando alguien habla con la boca llena de agua. «No es él», le dije. «Sí es», contestó Iván, con los ojos clavados en la negrura. La cuerda en mis manos empezó a tensarse sola, como si alguien desde abajo la jalara. La solté de inmediato. La punta húmeda golpeó contra la piedra, dejando un manchón oscuro. No era la primera vez que el pozo nos devolvía algo, pero esa fue la primera vez que quiso arrastrarnos de verdad. Retrocedimos hasta el zaguán. Y ahí estaba Toño. De pie, inmóvil, con su libreta negra en las manos. Sonreía. No parpadeaba. La piel se le veía más traslúcida, como si la luz de la tarde atravesara sus venas. «Ya lo entendí», dijo. Su voz sonaba hueca, como venida desde dentro del pozo. «¿Qué entendiste?», le gritó Iván. «Que el Rulo ya no es el Rulo. Y que yo tampoco soy Toño». No nos movimos. Él cerró la libreta con suavidad, como quien guarda un tesoro. Él pidió bajar. Yo lo acompañé. Solo que no todos suben completos. Sus palabras me helaron más que la voz del pozo. «¿Dónde está?», logré preguntar. Toño me miró con esa sonrisa torcida. «Aquí. Conmigo. Con ustedes». Al dar un paso hacia adelante, juraría que escuché dos pisadas distintas, como si alguien invisible caminara pegado a él. Salimos corriendo. No recuerdo cómo llegamos al carro de Beto, ni cómo convencimos al motor de encender. Solo recuerdo mirar por el retrovisor y ver a Toño de pie en la entrada de la hacienda, inmóvil, con la cuerda colgando de una mano. Y aunque estábamos lejos, podía jurar que en su boca se movía otra risa, una que no era suya. Esa noche, el chat del grupo se encendió de nuevo. Un mensaje de Rulo apareció en la pantalla: «Estoy bien. No me busquen». El problema no fue el mensaje. Fue que la foto de perfil había cambiado, ya no era la suya. Era una imagen oscura del pozo, con dos ojos brillando desde el fondo. No sé en qué momento dejé de contar los días. A veces todavía me despierto pensando que Rulo va a mandar un sticker tonto al chat, o que Toño va a aparecer con su libreta y la sonrisa mal puesta. Luego llega el silencio, como una manta húmeda, y me acuerdo de todo. Iván fue el último en desaparecer. Su mamá dijo que había salido a despejarse un rato, pero yo escuché el audio que me envió a las 2:11 de la mañana, respiración agitada, gotas cayendo muy cerca del celular, y mi nombre repetido con una voz que parecía la suya y otra superpuesta. Beto no esperó más. Se fue una mañana sin avisar, con una mochila y una excusa pobre. La costa me calma. Me dejó las llaves del carro en la mano. «No vuelvas a la hacienda», dijo. «Si vuelves, ya no regresas». No le hice caso. Llegué a San Miguel del Valle al atardecer, ese momento raro en que el sol y la noche se estiran uno al otro como si quisieran quedarse los dos. El camino estaba más corto, o yo estaba más ligero, y el aire olía a metal tibio. Dejé el carro donde siempre y caminé. Las bugambilias de la entrada eran manchas oscuras contra el muro. El portón, que durante semanas había crujido, ahora se abrió sin sonido, como si alguien lo hubiera engrasado por dentro. La hacienda ya no parecía ruina. No digo que estuviera arreglada, digo que respiraba. Los pasillos tenían ese aire de casa habitada que uno reconoce sin mirar, una temperatura distinta, una quietud que no es abandono sino espera. Crucé hasta el patio central y el pozo me recibió como se recibe a un conocido. El brocal estaba húmedo de un modo nuevo, como si lo hubieran limpiado con paños recién escurridos. En la piedra, cerca de las marcas viejas, había otras nuevas, torcidas, pero inequívocas, mi nombre. No escrito con letras, sino sugerido por líneas que mi cabeza ordenó sin pedírselo.
Estoy aquí, dijo una voz. La voz no venía de abajo. Vino de mi costilla izquierda. Aún así miré dentro. El agua estaba quieta, pero no era espejo. Era superficie de ojo. Si la luz de mi linterna entraba, no rebotaba, se quedaba, como tragada. Me asomé más. No vi rostros. Vi formas. No puedo describirlas. Sería como explicar un sueño a alguien que nunca ha soñado. Lo único que puedo decir es que había ritmo, como de palabras que no sonaban pero se entendían. No bajes, dijo otra voz. La de Beto, muy clara. No bajes, repitió Iván, más lejos. No bajes, dijo Rulo con una risa que no era su risa. Toño, susurré, por si todavía quedaba algo de él. Y la voz respondió detrás de mí, tan cerca que sentí el vapor en el cuello. Ya subí. Me giré. No había nadie. Pero el borde del pozo tenía dos sombras que no eran mías. Podría decir que huí. No lo hice. Saqué la cuerda de la mochila y la pasé alrededor de la columna rota del corredor. Hice un nudo doble, de esos que nos enseñó el profe de educación física cuando íbamos a la presa. Me até a la cintura con manos que no parecían mías, lentas, cuidadosas, obedientes. Antes de poner el pie en el brocal, miré el patio, por si quedaba algún detalle humano que me hiciera cambiar de idea. Una lata, un papel, un zapato. No había nada. Solo los insectos recorriendo la piedra con paciencia de relojero. Si bajo, no regreso, dije, en voz alta. La hacienda no respondió. Más abajo, algo hizo un sonido que no he vuelto a escuchar en ningún lado, como si un pulmón grande soltara, por fin, el aire que había estado guardando por años. Apoyé el pie. Luego el otro. Sentí la rugosidad de la piedra en las suelas, el frío de la humedad colándose por los cordones. Empecé a descender de espaldas, paso a paso, pegando las plantas contra la pared del pozo, bajando con ese método ridículo que nos pareció valiente cuando Toño lo hizo por primera vez. La cuerda rozaba mis guantes y dejaba un polvillo de fibra en el aire. Olía a soga vieja, a sudor y a lavadero. Los primeros 2 metros fueron de piedra conocida. Los siguientes 2, de una piedra más suave, como si muchas manos la hubieran tocado. A los 5, las paredes dejaron de ser paredes y se volvieron camino, no recto, sino con una curvatura sutil que no sabría dibujar en papel sin mentir. La luz de la linterna empezó a deformarse y mi sombra se encogió hasta quedarse a la altura de mis rodillas. A los 7 metros escuché la primera palabra clara, hijo. No era la voz de mi madre, pero era su memoria. Dijo una frase que solo ella me dijo una vez, una tarde en el río, cuando yo tenía 9 años y me caí del borde. La frase vino entera, con el peso exacto y con el olor a jabón y a ropa enjuagada de entonces. Sentí los ojos calientes. Me detuve. No, dije, tratando de poner la boca lejos del agua. No. El pozo respiró. No como un fuelle, como alguien a quien nombras por primera vez en mucho tiempo. Reanudé el descenso. A los 10 metros la humedad cambió de sabor. Ya no era agua vieja, sino agua nueva, recién hecha, como la primera lluvia de una ciudad. La cuerda se volvió más pesada. No porque pesara más, sino porque del otro lado, arriba, algo la sostenía con indiferencia. Álvaro, dijo Rulo, si era Rulo. ¿Dónde estás? Pregunté, sabiendo que no hay dirección donde la voz se disuelve. Aquí. Arriba. Abajo. Contigo. Y rió. Y me odié por notar que esa risa era la mía mal acomodada. No sé en qué punto dejé de sentir el vértigo de la altura. Cuando uno baja suficiente, la idea de arriba y abajo pierde interés. Mi cuerpo encontró un ritmo que no le enseñé. Bajé 3 pasos. Detuve 2. Respiré con la garganta. No porque quisiera, sino porque el aire, de pronto, se hizo denso, como si hubiera que masticarlo. La linterna parpadeó. La golpeé con el dorso de la mano. Volvió. Pero la luz ya no era recta. Tenía bordes que se ondulaban solos. No tardas, dijo Toño. ¿Dónde estás?
A tu lado. Siempre lo estuve. Solo que ahora ya lo ves. Algo rozó mi oreja. No fue cabello ni insecto. Fue una palabra tan despacio que casi era un aliento. Baja. Y no era orden. Era invitación. Apoyé el pie en un saliente y sentí que la roca estaba tibia. No ardiente, tibia, como piel. La mano derecha, que mantenía la cuerda, se me entumeció de golpe, como si la sangre hubiese decidido quedarse en el antebrazo. La izquierda quiso soltar. No la dejé. No porque fuera valiente, sino porque la última frase que escuché arriba, la de Beto, había encajado en mí como un clavo. Si vuelves, ya no regresas. Me reí bajito. Qué estupidez, volver para no regresar. El pozo rió conmigo o yo con él. A los no sé cuántos metros más, perdí la cuenta. Abajo las cuentas son en respiraciones. La pared dejó de existir. La cuerda ya no rozaba piedra, sino aire. Y el aire no era vacío. Era carne de viento. Estiré la bota, busqué apoyo. Nada. Me quedé suspendido, con el peso de todo mi cuerpo colgando del nudo de la columna allá arriba. Sentí el tirón en la cintura, y por primera vez pensé en el hilo del que pende un diente cuando está a punto de caerse. La linterna iluminó algo. No superficie. Movimiento. Una piel que no es piel, tensaba sobre una hondura sin fondo. Un brillo lento, con imperfecciones mínimas, como poros que respiran. Me vi, no con ojos, posado como insecto en el borde de un labio enorme. Álvaro, dijo mi madre, ahora sí con su voz. Se me aflojó todo. Quise hablarle. Quise decirle que ya voy, que ya, que por fin, que esta vez sí. Abrí la boca. Me entró agua. No fría. Exacta. El cuerpo reconoció la medida y, por un segundo, pensé que había nacido para esto. Fue el segundo más largo de mi vida. Con la boca llena, dije lo único que pude articular, con la cabeza tratando de acordarse de la superficie. Amá. Y la cuerda tiró hacia abajo. No fue un arrebato violento. Fue un gesto amable, como cuando una madre acomoda a un hijo en la cama y le jala la cobija hasta el mentón. La cadera cedió, mis manos patinaron en el cáñamo húmedo, y la linterna, que yo ni recordaba, se soltó de mi cabeza, cayó, y su círculo de luz encogió, y encogió, y encogió hasta apagarse antes de tocar nada. A oscuras, el oído se volvió un animal. Escuché mi respiración y supe que ya no era solo mía. Escuché otras, encima, debajo, detrás. Risas mal colocadas. Palabras que no eran palabras, que de tan familiares parecían inventadas por mí. Escuché a Iván decir no tardes, a Rulo pedir no bajes, a Beto insultarme para que subiera, y a Toño, muy contento, anunciar, ahora sí entendiste. La cuerda soltó un poco. No hacia arriba. No hacia abajo. Hacia adentro. No sé cuánto tiempo pasé así. El tiempo, allí, es mentira útil. Hubo un momento en que pensé que podía subir. Jalé con el resto de fuerza que encontraba. La soga obedeció medio metro y se detuvo, como si del otro lado alguien hubiese dicho hasta aquí. Me quedé colgado, balanceándome en un vaivén mínimo que hizo sonar la hebra con un boom casi musical. Sonaba a cuna. Hijo, dijo mi madre, ya sin voz, solo con la idea. Y me vencí. Si esto fuera una confesión, aquí pondría el milagro, que una mano me aló hacia afuera, que vi al guardia de la secundaria corriendo con una lámpara, que el cielo hizo un ruido y me escupió. No pasó. Lo único que tengo de ese momento es la certeza de que no fui yo quien dejó de luchar. Fue el pozo quien decidió posponerme. La cuerda tiró hacia arriba de pronto, 1 metro, 2, 3. El aire seco de la boca me arañó los pulmones. Los pies encontraron pared. Subí. No por valentía, sino porque el gesto me fue devuelto. Cuando mis manos tocaron el borde del brocal, lloré como no lloraba desde niño. Me dejé caer en el patio, boca arriba, con el cielo ya cerrado y las estrellas en su sitio, como si nunca hubieran faltado. No sé cuánto me quedé ahí.
Sé que me levanté cuando sentí frío verdadero, el de afuera. Caminé hasta la entrada sin mirar atrás, como si el primer quejido de curiosidad me fuera a tragar de nuevo. El portón volvió a abrirse sin ruido. Afuera, el mundo seguía, con su olor a humo, con los perros que por fin ladraban, con la radio lejana de alguien que ponía cumbias. Conduje a casa en silencio, las manos aún mojadas sin estarlo. En el vidrio del auto, a veces, un par de gotas corrían hacia arriba, no hacia abajo. No intenté limpiarlas. Esa noche dormí con la lámpara encendida. Soñé con nada. Desperté con sed. Abrí la llave del fregadero. El chorro cayó limpio. Lo obedí sin miedo. Por un segundo no escuché nada más que mi propia garganta tragando. Cerré la llave. El agua dejó de correr. Me reí, flojo, feo. Y entonces, desde el desagüe, llegó un sonido, una risa mal colocada. La mía, pero no. Apagué la lámpara. Me senté en el suelo de la cocina, con la espalda contra la nevera. El celular vibró sobre la mesa. Un audio. De Rulo. No lo abrí. Lo escucho igual, aunque no lo abra. A veces dice mi nombre. A veces dice hijo. A veces solo respira con paciencia. No es amenaza. Es promesa. No es llamada. Es rupina. Como los lapidos. Como el agua que sabe por dónde volver a casa cuando se evapora. Si alguna vez lees esto y crees que exagero, haz una prueba. En la madrugada, cuando la ciudad esté callada y el refrigerador haga su zumbido de animal dormido, abre la llave un segundo. Escucha si el agua cae recta o si hace curvas que no caben en tu oído. Si escuchas un hola muy bajito, no preguntes quién es. Ya sabes. El pozo no es un lugar. Es una boca. A veces muerde. A veces te deja ir para que le cuentes a otros cómo volver.